Ya, selamat pagi semuanya. Saya di sini akan memberikan info atau trik noyol aplikasi bus break yang bisa ditinggal ya. Lumayan 50 per hari, 50 putaran. Jadi bus break ini aplikasinya sekarang kan dia udah diupdate dan dia harus di scroll ke bawah gini baru bisa sampai muter, baru dapat poin 5 ya. Ini poin 5. Kita ini harus di scroll terus, jadi harus menggunakan automatic scroll. Jadi kalau langsung di gini, nah dimuncul sebelah kanannya, kita kembali aja, kita buka lagi aplikasi bus breaknya. Nah, jadi langsung ini diklik nih, diklik aja yang panah 2 ke bawah, dia akan berjalan sendiri terus-terusnya sampai 50 kali putaran ya. Putaran. Saya sudah 50 hari ini, udah 50, jadi saya udah nggak bisa ngambil lagi. Nah, hari ini sudah, jadi cuma bisa untuk 20 reward yang bisa dilihat. Karena cash out saya. Tadi saya sudah ambil, udah redeem ya, udah withdraw yang 0,02 dolar. Nah, ini kan sudah tadi baru di cash out. Jadi gitu aja trik noyol aplikasi bus break yang terbaru. Oke, selamat pagi menjelang siang. Jangan lupa like and subscribe ya. Oke, saya tutup dulu ya. Terima kasih.